budi mršava, budi, ne znam, našminkana, budi nasmejana, budi, trebaj, moraj. Mislim se dokle više i ja sam se negde sa 30 godina probudila i dok sam ispunjavala sve te ideale savršenstva i da je sve bilo po PS-u, moj životni put je bio sve po PS-u, fakultet, 2 fakulteta, deca, 4 dece, muž, doktor, ordinacija, sve po PS-u. I onda dođete u neku 30. godinu, probudite se i ne znate više ko ste, ne znate kako se zovete, ne znate više kako se zovete, ne znate više koja je ta žena u ogledalu. Sve napolju je savršeno, a vi ste prazni, vi ste unutra tužni. I ne znate više ni koju boju volite, jer ste pokupili neku boju usput koja se drugima sviđala, jer merili ste se po tuđim merilima, niste se merili po svojim. I onda se tako probudite sa nekim burnoutom, ne znate ko ste, ne prepoznajete ženu u ogledalu.